Бур ӵукнаен, эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Яра-а пӧйшуран кун заказникъёс котырысь нюлэсэз кораны? Со юанлы шаерысьтымы экологъёс но ужбергатӥсьёс Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов дорын кенешонын валэктон утчазы. Огласянь, со ужъёс элькун коньдэтэ табыш ваё, нош мукет ласянь инкуазь начарме. Кылем арын 11 пӧйшуран кун заказникъёс пӧлысь 10-эзлэсь гожъёссэ элькун кивалтэт воштӥз. Озьы кораны чаклам нюлэс йылӥз, питомникъёс сюбегазы. Со пумысен инкуазез утисьёс, мер огазеяськонъёс сюлмаськонзэс верало. Нош ужбергатӥсьёс пусъё: мукет сямен пуктэм уж пуэн вырись предприятиослы ыштонъёс вайыны быгатоз, коньдэтэ выт тыронъёс кулэсмозы. Александр Бречалов кылдэм югдурез ачиз чакланы басьтӥськиз, кораны сётэм сике ачиз поталоз шуыса вераз. Кенешон пумын кылдытэмын та ӧръя ужась группа. Соин кивалтоз ачиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Со оскытӥз: ужбергатӥсьёс но экологъёслэн вань чакланъёссы санэ басьтэмын луоз. Нюлэсъёсын тылпуэсь утиськон вакыт кутскиз. Со ялэмын ини 28-тӥ оштолэзьысен. Чаклан-эскерон уж нуиське музъем вылысен но, омырысен но. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз нюлэс возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Журавлёв. Удмуртиын кылем шутэтскон нуналъёсы сад-бакчаосын, инкуазьын 15 тылпу потон учыръёс пусъемын. Со сяна, ӧнерчиос 17 пол потазы кылем ар кӧс турын кенжон интыосы но 59 пол ӝуась жуг-жагез кысыны. Озьы ик шаерамы нюлэс ӝуан кык учыр пусъемын ни. Тыл бадӟым интые вӧлскыны ӧз вутты, кык полаз ик сое дыраз кысӥзы, вераз Журавлёв. 95 процентаз тылпу потонъёсын янгыш адями. Соин куштэм пичи тамак пум бадӟым тэльёсты сутыны быгатэ. Куазь шуныт кариськемен уноез адямиос кыре шутэтскыны мыно. Но таӵе вакытэ тылскемъёс лэсьтыны лэземын ӧвӧл. Кышкыттэмлыкъя куронъёсты быдэсъямтэ понна катрадлыкен нимысьтыз кыл кутон чакламын. Штрафъёс пичиесь ӧвӧл. Нимаз адямиослы 5000 манетозь, предприятиослы, огазеяськонъёслы 1 миллион манетозь. Нош куронъёсты тӥямен тылпу потэмын ке, уголовной кыл кутон улэ кыскозы. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын Ижкар вӧзысь «Дружба» шутэтскон лагерын. Татысь 60 пала нылпиос эмъяськонние келямын. Быдэс Россиысь 500 пала пиналъёс Удмуртие «Что? Где? Когда?» шудонэ вуизы вал. Уноез соос кӧтсы висемен эмчиослы ӝожтӥськыны кутскизы. Нырысь ӝог эмъюрттэт кулэ луиз 17 пиналлы, бӧрысь ини 50-лэсь ятыр пиналъёс кӧт висемзылы ӝожтӥськыны кутскизы. Та нуналъёсы соосты эмчиос эскеро. Чакланъёсъя, нылпиос тазалыксылы ӝожтӥськыны кутскизы сиён-юон куронъёслы тупамтэен. Ӝутэмын уголовной уж. Следовательёсын ӵош Роспотребнадзорысь ӧнерчиос вуэз, сиёнэз но лагерез эскеро. Сиськонни ворсамын. Сиён но чылкыт ву нылпиослы али Ижкарысь ворто. Матысь дыре эмъяськонние сюрем нылпиослы диагноз пуктэмын луоз. Кылемъёсыз туннэ ӵуказе доразы бертон сюрес вылэ потозы. Нылпиос быдэс Россиысь вуэмын бере, инфекци больницаын нимысьтыз телефон герӟет радъямын. Солэн номерез али экран вылын. 1-тӥысен 31-тӥ куартолэзёзь Быдӟым Атыкай ожысь инвалидъёс Ижкарысь транспортэн дунтэк ветлыны быгатозы. Со понна удостоверениез возьматыны кулэ. Акция пригород автобусъёслы но чакламын, ивортэ ИПОПАТлэн пресс-службаез. Быдӟым Атыкай ож дыръя Удмуртие, кызьы уноя Совето Союзысь улосъёсы, немец военнопленнойёс вуттэмын вал. Лагерьёс кылдӥзы Ижкарын, Можга, Ува, Глазов, Красногорск, Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Уноез интыосын али но утисько военнопленнойёслэн шайвылъёссы. Со котырын сыло синпелетъёс. Кызьы Якшур-Бӧдья ёросысь Лынга каргуртын. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Надежда Брост атаез сярысь синвуостэк тодаз вайыны уг быгаты. Атаезлэн немец выжыысь луэмез татын, Лынгаын улыкузы, укмыс нылпиё семья вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Соосты ултӥязы, Выль ар шулдыръяськонъёсын но кузьымтэк кельтылӥзы, коркаязы тылпу гомаку но нокин ӧз юртты, шуэ Надежда. Вакытэз сыӵе вал. Быдӟым Атыкай ож кутскон азьын Яков Брост службазэ Поволжьеын нуэ вылэм. Нош война кутскем бере Совето Союзысь вань немецъёсты Сталинлэн пуктэтэзъя репрессие келязы. Яков Брост шедиз Лынгаын интыяськем ГУЛАГлэн 147 номеро колонияз. Он нам, знаете, всё не рассказывал, как они это всё проходили, как их вели. Ну, мы по фильмам-то помним, он, как вот немцев-то вели, вот в чём они, что могли одеть вот на себя. Вот в этом и ехали они, шли. Но их не везли, они, говорит, всё пешком шли, говорит, всё, их вот так перегоняли. Лынга нюлэс пушкын интыяськемын. Сик поттонын ик ужаз Яков Брос ачиз кадьёсын ӵош война вылтӥ. Нош 47-тӥ арын татчы вуттӥзы 200 пала немец военнопленнойёсты. Ар ортчыса соосты Германие келязы. Нош кызез висьыса, кынмыса татын ик кулӥзы. 1985-тӥ арын немец кивалтэт татчы, Лынгае, асьсэ улосчиоссылы синпелет пуктӥз. Та интыын немец солдатъёслэн шайвылзы вылэм. Кызьы улӥзы татын военнопленнойёс, адӟисьёслэн верамъёсысьтызы гинэ тодоно. Вань уж кагазъёс сутэмын-быдтэмын. Езэн котыртыса, прожекторен, овчаркаосын соосты возьмало пе вал. Ну, мар татын тэль уж, конечно. Тэль ворто, ну, грузить карыло азьло ведь киын. Корало вал, сузяло вал, нулло вал пельпумъёсазы. Синпелет котыр чылк-чылк утялтэмын, сое чакласа возё Лынгаын улӥсь немецъёс. Туннэ но татын уло Бростъёс, Крейзеръёс, Гергердъёс, Флекъёс, пленнойёслэн нылпиоссы. Соку уноез ссылкае келямъёс Яков Брос сямен татын ик семья кылдытӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Вунонтэм полк» акция элькунамы ортчоз туэ но. Отчы пыриськыны быгатоз котькуд мылкыд карись. Ужрад азьвыл аръёс сямен ик луоз 9-тӥ куартолэзе, Вормон нуналэ. Ижкарын колоннаез люкан кутскоз 9 час 30 минутэ кыкетӥ кар поликлиника но Удмуртилэн данъян пулэз вӧзын. Отчы лыктоно Быдӟым Атыкай оже пыриськем яке фронт мышкын ужам чыжы-выжыослэн портретъёсынызы. Туспуктэмъёс кылемын ӧвӧл ни ке, кутыны яралоз нимын-тулын тендеръёс но. Кызьы будэтоно сяськаосты, соос мед удалтозы но быдэс гужемез чеберенызы шумпоттозы шуыса. Та юанлы валэктон утчазы Удмурт нылкышно кенешлэн «Меми дор сяськаос» нимо ужрадэз улсын. Улонэ пыӵа выль проект. Нырысетӥез пумиськон Ува ёросысь Петропавлово гуртын ортчиз. Ужрадэ вуылӥз Анастасия Тутаева. Тани, учкы ай, учкы ай. Тани та ӟуч сямен шуэ соос серёжки, фуксия. Ува ёросысь Петропавлово гуртысь Валентина Яковлевалэн бакчаяз но, парниказ но сюрслэсь уно сяськаосыз. Тужгес чеберъёссэ гурт клубазы «Меми дор сяськаос» нимо ужрадэ вайиз. Пумиськонэ вуэмъёс тӧр шоры гераньёсты интыязы. Вашкала дырысен ини, пе, удмурт нылкышно понна та сяська яратоноез вылэм. Нэнэ мар меда будэтэ вал укно дураз, герань сяська, шыньыр-баньыр, кык бадӟымесь топольёс укно улам сыло вал. Номыр но нэнэ мар уг будоз, номыр но уг будо асьмелэн укноен, тани герань гинэ, шуэ вал. А ведь со гераньлэн кӧня кужмыз, учкы, малпаськы, кӧня отын кужмыз, что со кык бадӟым топольёс угнэз ворсало, а со будэ и сяськаяське. «Меми дор сяськаос» нимо ужрадэз ортчытыны Валентина Яковлева ачиз кичӧлтӥз. Радъяны юрттӥськиз Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон. Куное вуэмъёсты кибашлы сяська будэтон сярысь тодон-валанъёсыныз тодматӥз. Мон 5 часын ӵукна потӥсько но сразу бакчае, теплица, теплицае мынам сыӵе отапливаемой. Рассада петуньяосыз, конечно, тани татысен, та быдӟесь синьмен но адӟыны уг лу, сыӵе кидыс кизиськом ук. Сыӵе будо ке, конечно, шумпотӥсько. Пумиськон радын кышномуртъёс будосъёсын герӟаськем вашкала удмурт осконъёсты но тодэ вайизы. Кылсярысь, герань, пе, сьӧд кужымъёслэсь но син усемлэсь уте. Юрттӥз ужрад куд-ог сяськаослэсь удмурт нимъёссэс но улӟытыны. Тани таӵе социальной проектъёсын но луыны кулэ одно ик удмурт кыл. Тани туннэ презентациос но дасямын, кызьы шуом, колокольчикез, куака гырлыез, о ведь, со колокольчиклэсь нимзэ туж тросэз асьмеос ум но тодӥське, колокольчик но колокольчик шуиськом. Али тодамы лыктӥз куинь пӧртэм нимыз тани та семинарысен. Уноез будос нимъёс шедьтэмын ке но, соос вераськонын ичи кутӥсько. Югдурез тупатыны луоз, пусйиз биологи тодосъя доктор Виктор Туганаев. Со понна асьмелы огкылысь тыршыны кулэ. Тодосчиос та арын дугдылытэк пыр-поч ужало. Ми Серафим Васильевич Соколовен, али со улэп ӧвӧл ни, ведь, гожтӥмы специальной книга «Русско-удмуртский биологический словарь». Отчы пыртӥмы трос нимъёсыз но. Со хоть кӧня ке но пыртӥськод, всё равно со ӧжыт. Азьланяз ужан кулэ. Тани вань Риф Шакир Исламович Насибуллин, со доктор наук филологической, со даже атлас лэсьтэ. Сыӵе лингвистической атлас, отын сяська нимъёс. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон «Меми дор сяськаос» нимо проектсэ азьланьтыны чакла. Выль пумиськон мукет ёросъёсын ортчоз ни. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен Удмуртиын салкым но зоро кариськоз, иворто куазез эскерисьёс. Улосвылтӥ кезьыт фронт ортчоз. Туннэ элькунлэн шораз но лымшораз температура 20 градусозь ӝутскоз, уйпал ёросъёсын 15-озь гинэ. Шутэтскон нуналъёс дорозь куазь салкымалоз. Зорыны быгатоз шутэтскон нуналъёсы но, нуназе 8-10 градус гинэ шуныт луоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.